Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 19 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, i annan nazer Kema Elizabeth e sprinter Dylan Sikobo ki pou anmenn paviyon Sesel kot Zwe Olenpik Paris 2024. Prezidan Wavel Ramkalawan ti remet paviyon Sesel avek Kema apremidi. Asistan Siperentandan Janet Georges, ki byento pou vin nouvo Komisyoner Prizon, i dir ki i pou konsantre lo reabilitasyon bann prizonnyen. E i annan en group zofisye prizon e sekirite ki'n konplet en formasyon lo fason pour pli byen desarz zot bann responsabilite. E touzour an sa ki konsern prizon, bann diferan partner kle sa servis in zwenn ansanm pour diskit lo plan stratezi servis prizon pour lannen 2024 a 2029. Touzour dan bilten tanto, eksper dan laboratwar Moris in dir ki ti annan metadonn e kokain dan de lesantiyon atase dan sa ka mert kont Carlos Cafrine, me bann lesantiyon sorti dan ouswa lo lekor defen dan sa ka in teste negatif pour okenn drog ouswa pestisid. Minis Diallo in diskit plizyer plan avek Mazor Dokter Dania Woodcock, premye fanm pour komann parad militer isi Sesel. Nou aprezan lo bann detay. Trwa atlet pou reprezant Sesel dan Zwe Olenpik ki pou konmanse Paris an Frans dan ankor 8 zour. Delegasyon Sesel i konpri 10 dimoun, enkli sa trwa atlet, e ozordi apremidi dan seremoni sending off kot State House, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti remet paviyon Sesel avek nazer Kema Elizabeth, e se li ansanm avek sprinter Dylan Sikobo ki pou anmenn paviyon Sesel kot Zwe Olenpik Paris 2024. Lezot de atlet, konpri nazer Simon Bachmann e Sikobo, zot pa ti prezan e zot deza aletranze. Zisteman, sef de misyon i Jeffrey Lagrenade. Prezidan in dir avek sa bann atlet servi byen tou leksperyans ki zot gannyen okour sa gran manifestasyon sportif enternasyonal. Mon anvi dir avek nou bann atlet, pour nou kapab avanse, annou met nou leker dan sa sport. E aprezan, avek lankadreman ki zot pou resevwar avek zot klib, avek federasyon, avek sipor ki gouvernman i donnen, zot ava kapab mont pli o. Wi, nou anvi war nou bann bokser, nou anvi war nou bann atlet pe kapab zwe lo nivo enternasyonal. E anmenmtan osi, letan nou ava met nou leker, nou ava kapab atir plis lezot bann zenn, nou ava kapab tir bann zenn dan lobesite, nou ava kapab tir bann zenn dan bann move kontour ki zot kase, e nou ava kapab prepar sa lot zenerasyon. E nou pou annan plis detay dan nouvel sports taler. Reabilitasyon i enn bann pwen for ki zofisye lyezon pour prizon ek lapolis, Asistan Siperentandan Janet Georges, i dir i pou konsantre for lo la letan i pran son pos konman nouvo Komisyoner Prizon mwan prosen. Nou ti ganny reaksyon Asistan Siperentandan Georges apre ki i ti asiste en seremoni kot 16 zofisye prizon ti ganny rekonnet pour en kour ki zot in fer dan management ek leadership ki Lakademi Lapolis ti'n organize. Son lapwentman dan sa pos ti ganny anonse par Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, yer swar. Pour mwan, en lapwentman i touzour en challenge. Akoz prizon i annan son bout ki bon, i annan son bout ki nou kapab dir pa bon. Me selman mwan mon en dimoun ki vin travay dan en fason kot dimoun i devret konpran pour dir ler ou dan prizon, ou pa zis ou prizonnyen. Ou bezwen travay avek bann dimoun ki anvi travay avek ou. So, pour mwan, i en challenge kot mon annan de group dimoun pour mwan travay avek. Sa de group dimoun se gard prizonnyen avek prizonnyen. So, as long ki nou konpran kanmarad, nou konn byen pour dir prizon, rehabilitation is the key. Mwan, mon en dimoun ki pare e krwar dan reabilitasyon. Tou dimoun ki dan prizon, i anvi al dan lakour apre ki'n fini fer son santans, i bezwen sorti dan prizon byen. Akoz mwan, mon en dimoun ki krwar pour dir prizon i en landrwa kot ler ou ale, ou bezwen retournen de trwa fwa. Akoz nou deza annan high security prison, kot bann dimoun koumsa ki vin donn mon gard latet fer mal, pa le ekoute. Nou pou bezwen met zot laba pour zot ganny en pe sansibilizasyon, ki mannyer zot tret bann lezot dimoun ki pare e anvi travay avek zot. Me selman mon pe look forward, i en challenge, mon konmans travay avek zot e mon fer 5 mwan avek zot. Mon apresye zot, so mon pe look forward pour mon kapab angaz mwan avek sa nouvo responsabilite. So, it's a matter of, nou esper sa zour arive e mon pare. En group ki konpri 16 zofisye prizon ek zofisye sekirite in resevwar zot sertifika apre ki zot in swiv en kour dan leadership ek management. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer apremidi kot Lakademi Lapolis Pointe La Rue. Sa kour ti fer kot lakademi, parey mon'n dir. Apre ki zot in pas 2 semenn dan laklas, ant le 8 ziska le 19 Zilyet, 10 zofisye prizon e sis zofisye sekirite ti finalman resevwar zot sertifika, apre ki zot in swiv en kour dan leadership ek management kot Lakademi Lapolis. Zofisye lyezon pour prizon ek lapolis, Asistan Sirentandan Janet Georges, ki pe travay avek servis prizon depi Fevriye sa lannen, i dir ki sa kour ti neseser pour permet bann zofisye fer zot travay dan en fason pli profesyonnel. Letan mon'n lo teren, mon'n war pour dir i neseser ki nou bann zofisye prizon i ganny training. Kwa ki fer mon dir sa? Se akoz mon'n war pour dir i annan bokou inmate ki agresiv e zot menm, parler letan zot mazin human rights, dan zot latet, zot pa konpran li menm ki savedir human rights, kot zot santi pour dir zot pa safe pour zot travay avek sa bann prizonnyen, akoz nou pe ganny nou bokou karakter. La pour le moman nou annan nou 481 prizonnyen. So, ler ou pe get nou lafors i en pti pe ba. Kot si nou train nou dimoun, nou kapab annan en pti gin nou, nou kapab met sa bann dimoun anba kontrol. Se nou santi pour dir sa i rezon ki nou devret bouz devan pour train nou dimoun, akoz zot pa zanmen ganny sa training. So, mwan mon war pour dir sa i premye keksoz esansyel ki mon bezwen fer pour mon bann zofisye. So, sa rezon ki depi Me sa lannen, nou pe travay konzwentman avek Police Academy, kot zot pe asiste nou dan tou nou bann demann ki nou fer. Pandan sa 2 semenn, bann partisipan ti swiv plizyer topik, tel ki fason pour ekrir rapor, kod etik ek bann stil leadership. Zot konmans par konn zot stil leadership, zot nouvo fason fer osi, e en pe lo situational leadership, pour swazir kan ki ou apply kalite form leadership, depandan lo kalite group dimoun, avek bann task at hand pour zot fer, e pe osi lo managing conflict, ki mannyer deal ek bann lensidan kritik ki zis pop up, pour donn zot en pe sa konfidans, empower zot, zot zouti pour zot kapab pli delivre dan zot louvraz. Violette Esparon, ki en supervisor dan unit Sensitive Security, ek Peggy Labiche, ki en zofisye prizon, i parmi bann partisipan ki'n swiv sa kour. Nou, nou vey batiman. Nou annan de trwa sekirite ki pa anba nou. Mon annan mwan 8 aswar avek 7 lizour. Nou supervise zot, nou donn zot zot duties ki zot pou fer, kwa ki zot kot, ki lokasyon zot pou ale, e ki ler zot pou konmanse, e ki ler zot fini. Mon'n aprann pour mwan kapab, en dimoun si i annan en problenm dan bomaten, nou vini nou koz ek li, nou kapab rezoud son problenm, oubyen si nou pa kapab, nou forward en pti pe pli devan. Manager li, i en lot, i en konponan ki li, i organize, i planifye, i ekspekte ki ou pe donn sa prodiktivite dan sa lorganizasyon. Me tandis ki leadership, li en lot fason. Leadership se ki ou bezwen vin avek en lespri pozitif pour form en team. Teamwork, ou bezwen motiv ou bann dimoun, ou bezwen enspir ou bann dimoun, ou bezwen monitor ou bann dimoun, fer sir ki i zwenn avek sa ki pou managing. Sa i dezyenm group ki'n swiv sa formasyon, pou annan ankor lezot group ki pou swiv sa kour dan bann semenn ki pe vini. Ki mannyer pour fer en tranzisyon efektiv pour ki prizon i vin en landrwa kot bann kondannen i ganny bann lankadreman neseser ki pou ede transform zot, bann stratezi reabilitasyon ek reentegrasyon e lasante mantal bann prizonnyen i parmi bann pwen ki bann partner servis prizon in diskit lo la yer apremidi. Sa aktivite ti pou donn loportinite sekter piblik partaz zot lopinyon e lide la ki servis prizon Sesel pe plito viz ver en lapros koreksyon. Sa deba ki ti fer kot Liniversite Sesel i parmi bann aktivite ki servis prizon in organize an kolaborasyon avek UNICE pour komemor lazournen Nelson Mandela. Bann diferan partner kle ki ti prezan kot sa rankont ti annan plizyer kestyon, pwennvi e lide ki zot in met devan servis prizon. Are people freely seeking mental health hygiene and services in prison? Is it available? What is its capacity? Does it have enough staff? Does it have enough of the experts? Are there particular types of trauma that inmates are coming in with? Is there a way to measure these types of issues so that you can tailor these services to these particular offences? Our culture, our tradition, our men, they don't like to talk. So we have the service available, even if it's understaffed, but to get those people to come for the service, it's very difficult. You cannot force somebody for counseling because you won't get anything from that person. The two counselors are two young women, and for them, others people are too young. I'm 50 plus. Who is she to understand me? Who is she to diagnose me, to help me? So we have that challenge in terms of mental health. We are challenged not only on mental health in terms of our normal people, but we have those with mental health disorder as well. So there's a challenge in the prison. We don't have mental health nurse to help us. But thankfully, we are supported by the mental health clinic at the Ministry of Health. Seychelles really needs something when somebody is released from prison. They have prison record. Sometimes, after 5 years, it is erased. You become a first offender. But there are some offences, there's been a recent change in the law where even after you've done the 5 years, it's not all clear. You don't start with a clean record. It's for life. There's no organization there to help them to reintegrate them back into the society. Doing restorative justice also impact a lot on the community because there's this anger that stays there, and after coming out of prison, we've seen offense keeps happening. The anger doesn't go. The community is still frustrated. The war between the families go down generations, and it impacts on us. We find ourselves dealing mostly, a large percentage of complaint that comes has to do with disputes within communities and families, which are things that could have been solved and dealt with with restorative justice. And it will impact on the crime a lot. And also, an offender going through the process and seeing the impact of their actions might prevent them from being a repeat offender in the future, get them to reflect on things like that. And definitely, I agree, it will have a huge, a positive impact. Apard bann partner servis piblik, ti osi annan reprezantan Restorative Justice Consortium Sid Afrik ki ti prezan. Dan prizon isi, aktyelman, i annan pros 500 dimoun, e sa i enkli 138 ki lo rimann. Komisyoner Servis Prizon, Raymond St Ange, i dir ki ansanm avek son bann partner, zot pe diskit lo bann servis ki zot krwar i pli efektiv pour ede refer sa bann prizonnyen. Ki nou ti anvi bann stakeholders, Human Rights Commission, Ombudsman, Zidisyer, pa ti kapab vini, Biro Attorney Zeneral, lasante mantal, bann avoka, bann vini pour diskit lo stratezi pour sa prosen 5 an. Nouvo fasilite lasante mantal, nouvo fason travay pour prizon e training. So, sa kat pwen ganny diskite, mon krwar, an zeneral, in ganny sipor. E i en keksoz ki sa ganny en rapor ganny anvoye kot Minis Entern, Minis Fonseka, pour li konsidere, pour fer sir ki nouvo lekip management ki pe pran sarz servis prizon apre mon depar, i kontinyen lo sa travay, akoz nou'n fer commitment la. E mon krwar i en bon lapros pour enkli lezot dimoun. En konsiltan Restorative Justice Consortium sorti Sid Afrik, Lisa Harris, i dir ki bann deba parey i enportan akoz i permet vwar bann defi e osi bann loportinite. Li avek son koleg pou la ziska Mardi semenn prosenn, kot zot pou fasilit plizyer latelye baze lo sa bann topik ki'n ganny adrese dan sa deba. We will be focusing on restorative justice as an approach, a multi-level approach. So we will be workshopping a legal and policy framework tomorrow. We're going to be inviting civil society, NGOs, faith-based community members to engage with us on Monday. We will be looking at probation services, social affairs. We want to look at every sector in society, give some input, but then actually welcome the Seychellois people to input so that we can roadmap a way forward in the specific context for the Seychelles on restorative justice. Look at where the weaknesses are, the gaps, the opportunities, not for us to tell you what to do, but to really work together with the Seychelles on every sector in society to look at the opportunities for restorative justice. Sa deba ti fer yer apremidi, swivan lansman plan stratezi servis prizon pour sa prosen 5 an. 13 zofisye lapolis sorti dan diferan unit in ganny zot sertifika apre ki zot in swiv diferan sesyon formasyon lo fason pour servi drone. Zot formasyon ti fer kot Lakademi Lafors Defans, Ile du Port. Se Mazor Dom Duprez ansanm avek Serzan Graham Florentine, ki en enstrikter sorti Lafors Defans, ki'n kordin sa formasyon. Mazor Duprez i dir ki sa 13 zofisye ki'n resevwar zot sertifika in swiv formasyon entans dan bann diferan kondisyon lo koman zot kapab servi drone letan ki zot pe fer zot louvraz. Mazor Duprez in fer resorti ki zot in al bokou pli lwen ki labaz anvol en drone. We cover a lot of theoretical side. We do meteorology, geography, law. We also do risk assessments, and then we go into the practical side from that. So the theoretical side is covered very intensely. It's about 4.5 days for the theoretical side. Then we go into a theoretical assessment, which is quite a stringent assessment. It takes about a day to do the whole assessment. And then from there we go into the practical side, which is what everybody enjoys the most. We look at everything from how to set the drone up, the maintenance of the drone, maintenance of the batteries, all the way through to the flying side of things, the orientation of the drone, where you can fly, where you can't fly, the rules regarding flying over people and flying around people, et cetera, and operational flying, how to fly the drone to the best benefit of the operation you're doing. Lo lapar son bann koleg, Kaporal Kelly Auguste in rekonnet zot defayans pandan zot sesyon formasyon, me in osi rekonnet devouman e led lenstrikter ki'n travay avek zot. At first, some of us were uncertain if we could ever do it. Some thought that this was not for us, but Captain, you taught us otherwise. You shared your experience and knowledge, and you brought it to our level so that we could understand it better. Sergeant Florentine, we are also grateful to you. You never miss the opportunity in giving us an extra push every morning so that we can stay focused. Okour sa menm seremoni, en group zofisye lapolis ki'n termin en kour sertifika dan lapolis ti ganny rekonpanse. Sa group 19 zofisye ti swiv en kour ki ti fer an Fevriye 2022 ziska Desanm sa menm lannen. Alafen sa formasyon 10 mwan, Christy Marie in fini koman zofisye avek pli o nivo disiplin. Meyer zofisye in al pour Bethany Ernesta, e Ricky Gertrude i meyer zofisye akademik. Asistan Sirentandan Hendrika Marie i dir ki lapolis i anvi anmenn bann zofisye lo en lot nivo e zot pe travay ansanm avek diferan lenstitisyon pour kapab realiz zot plan. I annan en pe letan nou'n angaze dan sa proze pour akredit nou bann kour ki nou pe ofer, e nou'n konmans avek nou Certificate in Policing, ki la i fer dezyenm group ozordi ki nou war, e nou pe osi, pour premye fwa dan sa lannen, nou pe target in-service, ki i annan apepre en 28 zot ki pe swiv sa kour. Lentansyon se pour osi zot sorti avek en exit point, parey nou dir, pour zot fer en advanced certificate. Sa osi nou pe drafte, nou pe travay kot a kot ek SQA, nou bon koperasyon, ki par lannen prosenn nou kapab konmans li. E pli tar pandan lannen ki nou osi kapab termin nou diplonm dan policing. E anliny ek sa osi, pour pa bliy bann ki pli o, bann zofisye senior, junior, nou pe travay kot a kot ek UNISE pour drafte en bachelor's degree dan law enforcement, ki pa pou zis pour zofisye lapolis, me diferan antite ki dan ranforsman lalwa i kapab partisip ansanm. E anplis ki sa, nou osi annan lentansyon spesyaliz bann kour ki nou ofer par bann unit. I deza bann training ki pe arive, me selman nou anvi akredit li, donn li sa plis sa valer ki vin avek. Komisyoner Lapolis Ted Barbe pa'n manke pour fer sa bann zofisye konpran ki zot pou fer fas avek en kantite egzizans e ki fodre pa ki zot bliye ki zot bann serviter piblik. Mon oule rapel zot ki sa travay pour mentenir lord ek lape i enn ki nob. Fer li avek zot leker, avek lanmour, avek lonnekte e fer li avek bokou efikasite. E si nou napa manm piblik pe get nou, kritik nou, oubyen menm ankouraz nou, nou devwar konman bann manm lafors lapolis Sesel pa pou alaoter. Sa aktivite ti termin avek bann sesyon tir portre. Touzour an sa ki konsern lapolis, i annan mansyon konstriksyon trwa nouvo kordgard dan pei dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Enn i kordgard Perseverance ki Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka ti dir pou dan Bidze 2025, ler ki i ti pe reponn en kestyon siplemanter. Minis ti osi donn detay lo konstriksyon nouvo kordgard Baie Ste Anne Praslin, swivan kestyon sorti kot MNA LDS Doyace Poris. MNA Anse Royale Sylvane Lemiel li, i ti anvi konnen ki Minister Zafer Entern pe fer pour rezoud problenm lenfestasyon karya dan kordgard sa distrik e osi si zot pou ganny en nouvo kordgard lannen prosenn. E la, Minis ti enform Lasanble ki nouvo kordgard pou konstri lo en propriyete vizavi Liniversite Sesel. Travay renovasyon i ekspekte konmanse, e sa i vin apre ki zot in resevwar zot contract sum, poursantaz, pour zot kapab mobilize. Mr Speaker, travay pou konmans lo sa batiman ki ti pour en endividi akote prive, e apre i a bouz lo sa kordgard, sa vye kordgard. E nou pou prezerv sa bann vye batiman. Sa proze pou pran anviron 32 semenn pour konplet, 8 mwan. Eski sa renovasyon pou osi annan lozman pour lapolis ki vin travay lo Praslin? Pou annan lozman, pa dan sa batiman, annan batiman ki en pe annex avek, nou pou convert li pour nou gete kantite dimoun i kapab pran ladan. So, nou pou annan lozman. Fungus i en problenm mazer dan tou nou bann stasyon, parey i ete dan plizyer lezot minister, espesyalman bann batiman ki'n ganny konstri, you know, ganny konstri ek laso osi ladan. Lapolis i pran sa bann konsern tre serye. Nou annan dimoun ki'n vizit sa bann stasyon e unit osi. E la en evalyasyon i ganny pran plas. Mr Speaker, sa in osi leka pour stasyon lapolis Anse Royale. Lapolis in osi demann en kotasyon avek lakonpannyen ki en certified mold remediation contractor. Sa lakonpannyen in soumet en kotasyon avek lapolis pour ganny konsidere, e sa pe ganny diskite lo nivo egzekitif lapolis. Par kont, Mr Speaker, lapolis i menm bouz zofisye kot i neseser. Dan ka stasyon lapolis Anse Royale, bann zofisye CID in fini ganny bouze dan stasyon Takamaka. Kot i konsern nouvo stasyon, Mr Speaker, de bout later in ganny propoze avek lapolis kot pour kapab konstri nouvo stasyon. Manm egzekitif lapolis ansanm avek SIA ti vizit sa de lokasyon e en sit in ganny swazir. Lapolis aprezan ava esper bann lezot formalite ki swiv konsernan konstriksyon en nouvo stasyon Anse Royale. Minis, ou'n dir ki i annan de morso later ki'n ganny idantifye. Mon konnen ti annan enn ki nou ti al vizite Compol avek ASP de nou an 2023, e zot ti'n agree lo sa site. Mon ti a kontan konnen prezan lekel sa dezyenm site ki zot in swazir. Kan ki ou pe mazinen ki sa lot stasyon pou ganny konstri lo sa nouvo sit ki zot in tonm dakor lo la? Sa lot bout ki nou'n agree pour pran, se opposite university la. I annan en building dan bor la, mon pa neseserman. Yes, that's it, wi, wi. Se sa bout la ki nou'n swazir. Me kan pour sa pou konmanse, i an diskisyon. Letan in donn levidans ankour, sa eksper dan teste bann sibstans danzere ki travay dan en laboratwar Moris, in dir ki in annan metadonn e kokain dan en lesantiyon sorti dan en boutey mov e en morso en servyet. Sa bann lesantiyon i parmi plizyer ki lapolis ti'n anvoy Moris dan ka mert kont Carlos Cafrine. Nou'n ariv alafen trwazyenm semenn dan sa ka mert kont Carlos Cafrine devan Lakour Siprem. Pour fer rapel, sa ka i konsern lanmor en pti fiy 3 an ki ti arive le 16 Me lannen pase, letan Cafrine ti anmenn sa pti fiy kot klinik Rivière Anglaise e laba i ti ganny deklare mor. Lapolis ti ganny alerte konmkwa i annan kek siny labi lo lekor sa pti fiy e la Cafrine ti ganny arete. Zisteman, lapolis ti al kot lakour Cafrine e kot sa pti fiy ti pe reste an menm tan sa lepok, e zot ti sezi serten lesantiyon. Sa bann lesantiyon ti ganny anvoye Moris pour analiz aprofondi, e zisteman, se en eksper dan sa bann analiz, en Morisyen, ki'n vin donn levidans ozordi dan sa ka. Sa bann legzibit ki sa zofisye laboratwar Moris in donn levidans lo la, i sa lapoud dan bwat custard powder, sa likid dan boulwar, lesantiyon lefwa defen dan sa ka, lesantiyon disan defen dan sa ka, de lesantiyon sorti dan labous e lestoman defen dan sa ka, lesantiyon latras en likid e partikil blan lo sofa kot sa defen ti swadizan pe asize avan ganny anmennen klinik Rivière Anglaise, e tousala in teste negatif pour okenn drog ouswa pestisid. Me konsernan en likid anmase dan en boutey mov kot sa defen ti swadizan pe asize lo sa sofa rouz, e en bout servyet ki ti swadizan sorti avek sa servyet ki ti anmenn sa defen ladan kot klinik, kot ti annan en mark gri ki ti'n ganny idantifye lo la, toulede in teste pozitif pour de diferan sibstans. Sa i kokain, en drog klas 1, e metadonn, en lot drog klas 1, en opioid, ki vedir i dan menm fanmir avek eroin. Pour fer rapel, sa sou-lenspekter dan seksyon lanket syantifik dan lapolis, ki'n fini donn levidans ankour dan sa ka, ti al avek akize dan sa ka Carlos Cafrine kot son lakour e anmas plizyer sa bann legzibit. A son tour, letan in kestyonn sa temwen, avoka ladefans Joel Camille in demann sa zofisye laboratwar lo sans annan lerer dan sa bann tes. Sa zofisye in dir ki wi, i annan bann sans, me ki de tes i ganny fer, enn preliminer e lot zis pour konfirmen. E deplis, i annan bann kontrol avek sa bann vre sibstans pour konfirmen ki tes i mars byen. Lot kestyon in eski dan ou letan kot sa laboratwar ki zot in deza ganny en rezilta ki apre en lot laboratwar in donn en lot kalite rezilta. Sa zofisye in dir ki li i pa okouran ki sa in deza arive dan listwar sa laboratwar. Pour kontinyen, avoka Camille in demann sa zofisye lo sa bann lesantiyon sorti apartir lekor defen dan sa ka ki napa okenn latras drog. Menm parey pour sa lapoud dan bwat e osi sa likid dan sa boulwar. Sa temwen in repete ki si ti annan drog, i ti pou'n teste pozitif. Sa ka i ekspekte repran Lendi prosenn, kot en lot temwen sorti Moris i ekspekte vin donn levidans apartir lyen virtyel, kot li pou donn levidans lo bann tes DNA ki'n ganny fer dan sa ka. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in zwenn avek Mazor Dokter Dania Woodcock, ki ti komandan dernyen parad militer le 29 Zen sa lannen, pour diskit lo plizyer plan. Mazor Dokter Woodcock i premye fanm dan Lafors Defans Sesel pour komann parad militer isi. E Minis Zialor in dir ki en gran lankourazman pour bann fanm e zenn fiy e in envit li pour kolabore pour serten travay dan lakominote. Mazor Dokter Dania Woodcock ti kre listwar le 29 Zen sa lannen, letan i ti pran kontrol komann parad militer. Sa ti premye fwa ki en fanm Seselwa i diriz en parad militer isi lo later Sesel. Pour sa lakonplisman, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in envit Mazor Dokter Woodcock pour diskit lo sa lakonplisman e plizyer plan pour promouvwar valer bann fanm dan lakominote. Your name is going down in history. We're going to make sure that it goes down in history. En pti git ou parkour, what made you join the Lafors Defans, and en pti git ou parkour ziska ler ou ariv Major. And ziska ler you made history, did you know you were making history? How did you feel about komann en lafors, zour parad devan tou sa bann dignitaries? Mon parkour ti konmans ler mon ti fini A level. Mon ti anvi fer medsin. Malerezman, sa letan ti ankor lo en sistenm pwen, e ti mank mwan zis 2 pwen pour ganny en scholarship pour fer medsin. Apre sa, pli tar, mon ti ganny aprose, mon napa personn dan mon fanmir ki militer, pa konn nanryen lo la. Non. Mon ti ganny aprose par lezot, ou kapab dir bann zanmi lafanmir. E zot ti pe, bon, mon ti pe dir konmkwa mon anvi fer medsin. E zot in dir konmkwa, vi ki napa madanm, a sa letan ti napa madanm, ti napa dokter Seselwa osi. E ti dir, ti ankouraze pour mon zwenn. Alors, mon'n deside, mon dir kekfwa i ava en parkour pli enteresan. Mon'n pran sa semen, without knowing the future. E mon'n fer en direct entry dan lafors, 2010, from civilian to military officer. E mon'n fer mon course cadet, parey tou larestan. Mon'n fer pros 2 an de training. Apre sa, zot ti annan lakor avek gouvernman Marok, zot in anvoy mwan pour fer mon studies pour medsin. Letan mon'n retournen 2020, mon'n konmans pran rol understudy avek sa dokter Endyen ki ti la a letan. E apre sa, lafors in kontinyen donn mwan plis responsabilite, e finalman, zot in dir ki mon pou responsab pour klinik. Dan SDF, i annan en kiltir mazor ki anmenn parad. I pa en rite of passage, ou kapab dir. I en lafyerte pour en bon pe nou. E letan in ariv ou ler, akoz parey lannen pase ti Mazor Mathieu, i ti dernyen mazor. Prezan letan mwan mon'n gannyen, I am next in line. So, otomatikman, in vin konmsi tradisyon. E mon'n pran li a ker ouver, mon'n fer li. Mazor Dokter Woodcock ti ganny sa promosyon lo sa ran an Desanm lannen pase. I dir ki sa in vin avek plis responsabilite, me ki i toutafe pare pour sa. In dir ki i apresye sa rankont avek Minis Zialor e i envit bann zenn fiy pour zwenn lafors. Mon byen kontan sa lide pour apre anmenmtan kapab ekspoz mwan en pe plis e travay avek lakominote, pour aspe bann zenn madanm, bann zenn ki anvi monte demen. I annan en kantite loportinite dan militer, i annan en kantite course ki vini. I pa zis pour krwar ki militer i pour bann dimoun kekfwa ki napa kalifikasyon. Nou pe rod tou kalite dimoun, tou kalite kalifikasyon, akoz i annan en kantite profesyonnel, young professionals dan lafors an se moman. E i annan en kantite course, loportinite pour zot al deor, pour devlop lo zot menm, lo kote leadership skills and what not, i annan en kantite loportinite. Konman en zenn, i annan ankor bokou ki Mazor Dokter Woodcock i kapab akonpli, e i envit tou bann zenn pour krwar dan zot lekor. Plizyer papa in partisip dan aktivite avek tenm Lir avek mwan ki lekol primer Cascade in organize ozordi. Sa aktivite parmi plizyer lo progranm pour selebre zot 60yenm laniverser legzistans. Pandan sa aktivite, bann papa ti ganny sans lir avek zot zanfan e osi enterakte dan zot laprantisaz. Bi sa aktivite se pour bann papa partisip plis pour enfliyans ledikasyon zot zanfan. Bokou papa ti'n reponn lenvitasyon lekol Cascade pour sa lazournen Lir avek mwan. Sa ti tonm dan kad aktivite pour mark zot 60yenm lannen legzistans ki zot pe selebre sa lannen. Zanfan ti paret byen antouzyasm e tre egeye avek sa aktivite, vi ki laplipar ditan i plis manman ki vin bann aktivite lekol. The Enormous Turnip Book, zwe ludo, i parmi bann aktivite ki sa bann papa in fer pour enterakte ek zot zanfan. Asize lo ban e pas en pti letan pour lir ek zot zanfan, menm si zot annan bokou lokipasyon, i en aktivite ki finalman tre enteresan. I bann zour ki paran sipoze vin kot lekol pour nou ed nou bann zanfan avek nou bann zafer, avek liv. Pour nou montre zot ki lenportans li dan son karyer i pou anmenn li. E se sa ki mon'n vin kot lekol pour mwan siport li e li avek li osi, pour montre li, pour dir li i vreman enportan pour son letid, pour li menm, e pour an zeneral, dan son lavi toulezour. Mwan, as long konman en paran, mon still toultan fer sir ki mon la, ed sa zanfan, e i ankourazan osi pour en lot paran, ou konpran? Ou pa kapab kit ou zanfan tousel, ou konpran? Fodre ou behind ou zanfan toultan, siport li, ed li pour li progrese, ou konpran? Kot ou kapab. Dan nenport ki fason ou kapab, ou sipoze siport ou zanfan. Menm si sa lazournen pour papa vin li avek zanfan, ti annan ki osi vin an fanmir. Mon deza pe fer li dan lakour, e mon koz ek li en pe lo Labib, mon sant bann san relizye, mon sant ek li, i annan ki konnen. E i kapab dir zot menm, i kapab dir zot menm, kot mon pe travay, i la pe tous en zouti, e kot mon bouze i ek mwan. Direktris lekol Cascade, Barbara Medor, in dir ki bi sa aktivite se pour anmenn papa plis dan laprantisaz zot zanfan e osi pour ede dan zot devlopman. Bomaten, ler nou'n konmanse, nou'n ganny bon turnout papa, sirtou lo nivo primer. E menm kot lakres, ler nou'n fer nou louvertir bomaten, en bon pe papa in turn out, in vini, nou byen kontan. Sa i montre ki zot enterese avek ledikasyon zot zanfan. Lekol Cascade i annan plan fer ankor bann aktivite parey kot paran i kontinyen donn sipor e angaze dan ledikasyon zot zanfan. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz felisitasyon pour Paul Kagame, ki'n ganny reelekte konman Prezidan Rwanda. Prezidan i dir ki son reeleksyon i laprev sa bon kalite dirizan ki i ete e sa konfyans ki pep Rwande i kontinyen annan dan son vizyon pour en Rwanda prospere e inifye. Sef Deta Seselwa i dir i konfidan ki anba direksyon Prezidan Kagame, Rwanda pou fer plis progre kot i ava annan devlopman soutenab, lazistis sosyal e krwasans ekonomik. Prezidan Ramkalawan i fer remarke ki Sesel e Rwanda i partaz en relasyon solid e dinamik ki ti ranforsi pandan vizit ki Prezidan Kagame ti fer Sesel an Zen lannen pase. Prezidan i dir dan son mesaz ki i reste angaze anver bann lobzektif komen ant le de pei pour kontinyen ranforsi zot lyen bilateral e travay ansanm pour entansifye zot korperasyon pour benefis le de pep, e osi kontinyen kolabore lo nivo bilateral, rezyonal e enternasyonal. E vwala, se avek sa ki nou termin bilten nouvel pour tanto. Donk, en pti moman, nouvel spor avek Myra, e apre sa pou annan meteo. Mersi pour ki'n swiv bilten la aswar. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.